Lucienne Desnoux, la poétesse de Montjustin. Bien des essors poétiques se prennent de nos jours sur le tarmac de l'intellect. Il arrive qu'un mot, dans un recueil, occupe seul, tout seul, le ciel d'une page. Un ciel où notre plus prodigieux véhicule, le langage, a mieux ou plus généreux à faire entre l'humanité souffrante, jubilante, monstrueuse, sublime, amoureuse, promise à la mort, appelante, et le terrible mutisme d'au-dessus que d'ésotériques voltiges. Si les plumes de Pégase se dispersent aux rafales des turboréacteurs, je tiens à demeurer dans la lignée des poètes qui, pour travailler à rencontrer, sustenter et enchanter les âmes, eurent comme outil la rémige de loi. Au siècle de l'ordinateur, la menace plane-t-elle sur les mots d'être remplacés par les nombres? Mon Val d'Oise natal s'appelle à présent 95. Je suis la Payse de Roissy, puisque du même département. Contre les abstractions, les démesures, la soudaineté de l'époque, je me carre comme l'églisette auprès de l'aéroport, sur mes fondations, sous ma charpente, dans mes liturgies prosodiques, pour tenter de sauvegarder le planement muet de l'or intérieur, comme l'écrit le poète Ové de El Miloche. Mais n'est-ce pas une façon d'être de son temps que de le regarder, ce temps droit dans les yeux, en enfreignant ses impératifs, et de célébrer selon des recettes ancestrales le silence, la lenteur, les eaux pures, les altitudes de l'amour et des vertus humaines, la saveur des us et coutumes. Encore deux poèmes venus de l'enfance de Lucienne. D'abord, Les Devoirs, tirés du recueil Les Ors que Segers publia en 1966. L'enfant qui fait ses devoirs aime la table concrète, où le légume s'apprête pour les soupirs du soir. Repoussant la cressonnette, le cerfeuil et le pois vert, au secret de l'univers, son coude fait place nette. Tous les feux des temps convergent vers ce chantier si menu, qu'éclaire aussi l'oignon nu ou l'opale de l'asperge. Archimède, Valérie, quel beau plan d'atterrissage que ce coin de nappe sage ombragé de céleri. Un théorème superbe, extrait d'insondable nuit, moins terriblement reluit sous le frais des fines herbes. Et si l'enfant s'évertue, pris de frayeur, ô Pascal, un réconfort amical lui vient des bonnes laitues. Puis les deux dernières strophes d'un fameux poème intitulé « La cerise de Montmorency ». La cerise de courte queue qui s'allume autour de Paris fait jubiler mes banlieues dans ce chaud printemps défleuri. Salut, guignes et griottes, mes feux aigus de la Saint-Jean, tisons, braises, lumerottes, beaux petits fruits intelligents. D'aucuns disent « Je descends des rois, des croisés, de Saint-Pierre. Moi, je porte dans mon sang toute une gloire cerisière. » Ils disent « Je suis ceci par le lys, l'épée ou l'église. Moi, je suis Montmorency. Montmorency par la cerise. » Les premiers vers de la jeune poétesse qui avait commencé à écrire déjà à 17 ans, donc dès 1938. Elle était alors secrétaire d'un avocat parisien chez lequel elle travaillera pendant toute l'occupation. Elle se souvient de cette période dans le poème « Souterrain ». C'était sous la bise nazie, dans le métro du Grand Paris. La jeune fille au teint fleuri que poursuivait la poésie. Un profond passé renaît, claque les loquets des portes, et la vitesse t'emporte du beau, du bon, du bonnet. Nul ne voyait que tournait un essaim de mots en flammes autour du visage frais. Dieu, ne suis-je à l'ombre des forêts? Je passe un équateur de l'âme. Beau grand vers que l'on se clame dans les
dédale de l'âme. Travaille, vieux soleil, pour le pain et le vin. Un rayon de Verlaine éclairait des javelles entre Montparnasse et Vavin, où Concorde et Bonne Nouvelle. Par les couloirs retentissait le bruit des bottes implacables, mais un long poème français en douce y mêlait ses vocables. J'ai vu l'orvet glisser dans la douceur du soir. Défense de fumer, défense de s'asseoir, défense d'espérer, défense d'être né, Rachel, Sarah, défense de finir l'année. Tout le plaisir des jours est dans leur matinée. Oh, s'il advenait qu'un tel vers, où l'ivresse d'être s'étire, croisa cousu à des revers l'étoile jaune du martyr, sur ton goût du bonheur une honte venait, et du beau, du bon, d'Ibonnet se relançait l'absurde ritournelle, puis s'effaçait sous des musiques éternelles, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais, je connais bien, mouches en lait. Prendre vers Clignancourt, changer au Châtelet. L'espoir, lui, comme un brin de paille dans l'étable, le laisserez-vous là, le pauvre Villon? Au-delà de ce portillon, les billets ne sont plus valables. Et l'avenir t'emporterait, voyageuse, amoureuse et lisse, vers des stations délices et quelques terribles arrêts.